Be khulumjao nor ani ma phan to anta hopung somon khulumo jotno tomka tong bag taisa video tu phayo ka full example nolok ni hane sin nolok ka like khadi comment khadi share khanta pok das ke subscribe khadi tai share khadi like khadi ton himale tini hai warning jauka warning jakha YTFNI ADONG bai sini borom gonang x MP REBATI TRIPURA borom gonang warning jakha sini YTFNI ADONG bai prothom ni himale sabo tabuk lokoni bagai samung tangtong sabo dopani bagai samung tangtong abona sungtini saimalen sabo Tripura sarong thokai sabo Tripura sarong ni bagai unnoti khai abona sungtini saimalen abon bagai no nor ani video no pulan hote last ro naitoni video no script khaya kari naidi ani video no nor hoton saimanai sabo Tripura san bai kaham nai sabo Tripura san bai hamya nai abon sungtini saimalen ang bagai non bagai ang video te phai takhro boro ang please request khajagun norong no ang hanjao noro ano comment khadi like khadi subscribe khadi tai channel share khainta pokdas ke takhro bukhro ni takhro noro support khayake noro support khayake noro subscribe khayake noro tai sab khane angka Tripura sani bagai no khorang ti sawo chini Tripura sa bosong ni bagai no hamkrai nayo abona sungtin saimalenam sini MP borong gonang REBATI Tripura X MP REBATI Tripura borong gonang no sungtini sagam sini YTFNI ADONG KHOROKSA bai saka bo achaka omhaini chief minister bai kaisa bekereng khitari jakha abon bagai takai sini X MP REBATI Tripura borong gonang abono warna bagai sungka abono chana bagai sungka ni saka abon sung nor phase screen no nugui mankana ang abon bagai no kok saitongo am haike no je kok samani talite ang saitongo om haike sini chief minister borong gonang chief minister baita am haike bekereng sadi hini khitar jagui am haike sini bubagrani okolok am haike sungpakya norok saimakana tom ni sananai o pulani video abono sung full example saimalani hani no video khai tongo haide ba takhro bukoro am hainale Tripura san bagai sabo samung hamya khai tong sabo Tripura san phalina nai tong sabo Tripura san bai unnoti khai tong sabo Tripura san no hamya lamo kalang nai tong sabo Tripura san no thancha khaina nai sabo thancha khaina nai ya sabo orai por khaina nai sabo thancha khaye tini hangar nai abjun no nugui mana noton saimana Tripura o baksa boro rok baksa kaisa po goi am haike no chinde barong no siklungna banayo wansa toksa rong no wansuki naidi borong kha chinde marong no siklunga nai hai chinde borong no unnoti khaina nagla chinde borong tola tona nai phia oino bosongni boro rokke naidi kuchuko kanai sini bosongni borok se buini bosongni kok nawi om haike biang chinde mano khanangya oino bosongni khanang tongo thank you borok sabonok sini namangkana phaiti takhoro borok nora channel tapha to subscribe khadi like ko like khadi comment khadi thank you for watching next video bye bye.